Recientemente diferente departamento di gobierno a haci un control super sorpresivo den Wilhelminastraat riba varios restaurant. Esaki a resulta den cierre di algun restaurant debi na aspectonan ahigienico. Despues di e sucedido, e restaurantnan mesora a tuma accion pa asina por habri bek den corto tempo. Un di e restaurantnan aki a resulta di ta Universal Restaurant, cual a pone cu e restaurant a scoge despues pa cera algun dia pa atende di biaha cu e situacion pa erornan asina no sosode mas den futuro. Locual a pasa ta salubridad cu tin cierto parti cu nos a un problema chikito cu nos a faya, anto nan a dicidi cera nuestro lugar, anto nos a dicidi coopera cu salubridad, nos tambe cera lugar. Anto siguiente dia nos a cumpli tur e reglanan cu salubridad cu bisa nos, anto nos a worde permiti habri bek. Pero nos a dicidi di cera tog pasobra semper den nos plan di negoshi ta kier renova cushina. Ya cu a cera nos, nos a dicidi ban renova cushina completamente di biaha anto pa sigui sirbi nos pueblo. Anto e nos a dura un siman e tempo pa renova nos cushina. Awor e restaurant ta conta cu un cushina completamente renoba den top condicion. Loke si ta di remarca ta cu diferente restaurant a keda cera e anochi aki, pero pa un rason of otro, ta sinti cu Universal ta esun cu a carga e culpa di mas grandi y no ta compronde di con. E restaurant ta sinti efecto di esaki di biaha y ta spera cu awor tur cos lo por normalisa bek. Como ami cu comprende e dia nochi tabata cinco lugar cera, pero mi no sa di con Universal ta esun word mas menciona si por ta Universal ta mas conoci na Aruba of mi no sa of nos tin hopi mas aña na Aruba, nos tin 23 aña existencia na Aruba caba. Pero e caso mas importante ta cu nos ta mehora nos servicio y calidad. Higiena ta algo cu ta sumamente importante pa tur restaurant. No solamente un cushina nobo ta bon, pero e mantencion ta crucial. Nos lo garantisa y nos tambe tin nos amigo Total Service cu ta full provide nos limpieza, servicio hunto cu nos. Nos lo garantisa cu tur cos lo mehora di antes. Pa Noticia Awenochi, ami ta Aishel Simon. Awe Universal Restaurant ta invita Team 5 pa bin mira e cambionan cu nan a haci den e restaurant, specificamente den e cushina, pa asina por mustra pueblo di Aruba cu nan ta cumpli cu tur regla di higiena.